Mani somorthone tini bazar sobha, bazar sobha prothome ang tini achukthai sobhapati no antorik obhinondon janabo ebong je moncho por por chini prarthi Sohel soho IPFT ni sara Tripura ni salai ang phainai elakani takhuk Damorani ebong upobishto jara o moncho tongnairokno rubo theke arombo khai mohila jara achuk tongnairok prothome ani paribarik ebong ani bektigoto chetona ebong somrito chetona gyapon khai ang songkhipto bhabe koyekta bishoy kok sa. Ottonto anondito je tini o bazar sobha o onek age theke ang achuk tongkha, nukha, bibhinno dolo kolokjak, bibhinno dol loge kam khainai borok. Tini thansa o Bubagrani tike je thansa o jini oro ani mwkhango nukmani. Ang bongno jang bwkha bai tamkhe dongno thangnani ani bwkha kwrwi kha. Ang tini ang onusthan ontim somoyo somoy boyos wngkha kha. Jara chini pochchari chini sikla, siklirok. Nwng bwkhao jagroto wngkha. Rajani netrite thansa. O thansa o bini wngwi prochar thang tongwi. Aphuru ang BJP jonojatini koyekjonani general secretary. Kisudin ag porjonto, 22 tarik ag porjonto ang sadharon sompadok janani tongmani. Ang jei matro phaimani nukha, ang khe join phaimani nukha, mobile nukha, nukha. Bibhinno jaga hoyto ang dhonnobad janai. Ebong onek probhari, Dayananda porjonto district member porjonto, o thansa o saimani nukha. Jar jonno Tripura rajyoni beyabah obostha khub korun, tini somikha ongkhor phaikha jara protyekta nukha. IPFT BJP jot 3 nombor tongo, 31 March porjonto. Tei somoi tongkha 3-4 din. Erpor ponchom ebong sosto dopha ni kuno kwrwi, nischayota kwrwi. Norok nukha na. Bigoto dino 30 tarikh o Mukhyamantri por por duita jonosabha khaikha. Ekta khaikha Asrambari, Basaibari, tei ekta khaikha Baijanbari matha. Omono kirijago, 28 tarikh, 22 tarikh o kirijago, 28 tarikh o Champar ebong Baijanbari borok khaimani, borok bwswk nukkhna. Jekhane chini voter ya, oro tongni 2-25 no hwno, 1500 no chini voter ya, wanjwi. Mane, 1200 se chini voter wngmano. Champar o tai, tini soyang bai kirijagwi, jonosabha khaina duita jagao, o jagano proman wngkha je borok sorkar kwrwi kha, sorkar bung thani phaiya. Tini assembly no tini bo somikha wngkha, tritiyo sthan tongo, borok choturtho, ponchom, sosto panang sombhabona tongo. Jar jonno khunju mokol kwrwk khaiwi tei kisu din somoi dhoijjomoi parai parai no nogo nogo bujang nangani tang chwng Tipra Motha tini thansa o tini Motha nangkha. Thansa na amo mono chini ses sima somoi. Tabuk chini Motha rokno ba chini thansa no barricade jara kha tongnai. Ang bono koboi thani manai ba barricade no agami dino obossoi phaina nangnai, no wngmagwi Motha sago tongna tongo. Ang bisi kok saya. Agami din ni ADC government phaikhe tam tam khainai Chini bubagra onek jonosabha bo saka, bwsani khumulwngo bo saka. Chwng bini wngwi Ramchandraghat to, 12 Ramchandraghat to, sara Tripura ni sobcheye record besi সংখ্যক ভোট chini Soyomoti Reang ni, আমি সেটা উপস্থিত করার জন্য অনুরোধ এবং আবেদন জানাই আমি সংক্ষিপ্ত অনুরোধ থাকা, jotono khulumkha, dhonyobad. Ani je tabuk chwng hai bai kok khwnalai sagunai, chini youth leader, chini da Rupini Khukti chwng kok thaisa thani khwnalai. Puilano o Sontola hatini Tipra Motha bai koborjak Bazar Sabhani Sabhapati, bono ani khulumma yapharo. Tei oro phai mankhanai ani yong Ronen, yong Robindra, ani kunu subu borokno ang khulumma yapharo. Tei oro joto saka tongnai ani chwrai kusu tei ani sak chalaino hambai yapharo. Tei o bazaro joto phai mankhe phainai ani ma pha ni chwrai okra borokno ani khulumma tei ani sak chalai tei ani kha chwrai kusurokno ani hamjakma yapharwi ang kisa kok sanai. Khwnadi takhuk tei bukhuk song. Chwng democratic country mane Bharat kaisa gonotontro desh. O gonotontro desh o 5 bosor ontor ontor kaisa nirbachon wngo. Lok Sabha wngo, Bidhan Sabha wngo, ADC wngo, ADC village wngo. Chwng chini desh no, chini rajyo no, chini ADC village no chalokna bagwi a vote chwng mai rwlaio. Mo vote sema se wngna tongmani, corona virus wngwi sema wngmaliya. Taklai wng thangkha, taklai wngnai tabuk. Tangwi mo vote aswk important wngkha naidi. 2018 o IPFT BJP sorkar no tuna hwnwi CPM sorkar no cholo paltai hwnwi jotono rikha vote, ang nijebo rikha employee aphuru. Jotono vote rikha, tini 3 bosor laikha, vote ni swkang. Bo manifesto kariwi borok istihar rikha, istihar prai boni 18 ta 21 ta, kaisa swk da istihar ni onusare puron wngkha ang nukya bo tabuk. Tam tongmani kormochari rokno tam rinai hwnmani Saptam Pay Commission no mankha, maya ang tabuk nukya bo. 10,323 no ain songsodhon khai se naranai sao. Na narwkjakha, narwkjakya bisa lai tongkha. Taksuk jora twi 103 jona thwi tongo. Aro bisingo chini Tiprasa tongo 38 jona. Stroke wngwi thwinai. Abo pore tamo naidi bridho bhata 2000 khai rina hinwi sao. Kaisa mano 2000 maya, 1000 mankha na. Aboni bising se ordek borok se bridho bhata maliya. Oro to okra chakra tongo, raini bridho bhata maliya. Rega monjure 340 khainai sao, khara khaija, khaiya tako. Hingke bong tam samung khaijala 3 bosor naila, kaisa samung no phunuk man naidi, kaisa samung pha kwrwi. Takhai tamo, borok 2018 se hwnkhe Tipraland, Tipraland phung. Baijalo swkango Biplab Kumar Deb sai kwlango misilo Tipraland hwnkhe BJP bai IPFT kwthai maya. Tini bo borok Tipraland hwnwi kwthai tongo. Samno chwng ang hai borokno o jonogono thokiwi hani mungwi sason khaiwi chawi uthina bagwi. Mukhyamantri bar bar sai tongo, Tipraland hwnwi norok bai chwng kwrwi. Tabuk o Songkla bazaro mang makham tongo. Je dino raja ang nogo phaio 17 tarik. Chini Kulai Champaorni aro Animesh ni aro Da Animesh ni aro thangwi phaima borok nogo cha ni phaio. Suhel ni nogo hamnani bini nogo hamnai ang nogo hato. Raja thangwi adha ghonta pore nogo songkla ni soi sat jon tongo. Ang jotono sinijak. Bo hamai choli bo naibo. Ang khe junior. Tam sasaiman. Rupu Kumar Debbarma ni nok sokchai kwlangnai. Coaching nok sokchai kwlangnai chini phogo. Police ni bwskango. 10 tarik pore no borok tongnai. Ha? Borok tongnai. Rupu Kumar nok sekchai Tipraland manai khe ang sokchajaknai. Ano bwtharwi Tipraland manai khe ang bwtharjaknai. Norok bohokni len phaio saimano. Koyekjon song sanjang oro mangso paina phai borok ang bai kok saio. Chwng khai contact gari ni samung tang tongba, bohok kwrwi ba, ayang ma tongo but khai ang rwna kho. Horo khai borok se chwngno buna bagwi latha twi guru. Salo borok ya, ang le bong borok kwrwi kha. Koi SDM o, Tripura Motha hoite ang meeting o thango, Santi Sompriti ni twiwi. SDM, SDPO, borokno chwng saka, Tripura Motha santi nainai sir. Chwng 8ta jora naikhe no, kebono phano permission ta ridi hor. Misil meeting khainani. IPFT, BJP gosiya, na, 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 bokhorok narwi, 10ta jora ma nangnai kho. Tamo khe 10ta jora khe borok, 10ta o khe bong borok kwrwi. Masa muso horo ongkhorwi chini borokno kasui bunani bong plan. Wng khna bo swkango. Belphango bujak khna bo chini borok, to phano chwng buya. Borok lathino tei norok mukhyamantri phaina bo. Aro borok tamo phelai tong, wngo tanglai tonglaio stage. Hardly 35 ke 40 wngnai borok. 8:30 ba 9ta ni gotha chini borok, 10:30, 11ta no. 700 ni borok kha, 700. SDPO, SP no ang saka, borok hai chwng usrikol badaya, chwng jatino hamjaknai, thansa nainai. Chwng borok hai thang, wng gam tei usrikol badaya. Borok abo se walaina nai tongo. Chwng borok na jana guri oi bukhai, mukhyamantri tei nino aro sobai khaima tongo. SDPO bai SP sai mano. Norok bini tongkha norok tei 6 din ni bagwi control khe tongdi. Nongni ji sure hwnwi sao. Ang no kok khabai saya. SDPO bai SP o sai mano. Nong sorkar khaijak. Tabuk bo se Mongol. Tabuk ya koyek din swkang. Tam sai sema sima tongma khe rwo. Ramchandra Ghat seat no da chwng Tripura Motha no rinai. IPFT ni achaima jaga se Ramchandra Ghat thung. A Ramchandra Ghat IPFT ni achaima jaga hinkhe ba, Baijal school thwngmani ma to mukhyamantri phaima dino borok tangwi kai maliya. 2500 wngkha borok, 900 manya Debbarma 900. Joto te wansa. Chwng hai khe sengkari. Sabjumani hoite borok tura ne rikhai, tura ya. Bus gari bai phaiya, gene gana kari ruo dao. Borok tak bose, Mintu sai tongo, song belsoro meeting khaiya koi. O jaga birodhi party se nukya thung. Bini bade o Ramchandra Ghat elaka rok da. Hingke chwng no ki borok ya da? Chwng no to buphang waphang nang khna. Wansuk na sidi. Thokai to kwrwi kha. Pai tong kha. Te 2 din khe tei kwmanai. Ta khe gari ya, ta khe scooter bai, bike bai guri te, te masa masa. Horo hopung guri o salo sabung ku. Sanja wngkha ongkhor nukliya. Sanja ongkhor. Bongni bazar soba 10 jona se. Khai tongma amphai wngkha le Mebar Kumar, Mebar Kumar. Abo Thongai Kumar se ahai tongo. Norok Mebar Kumar kahini khne ma kaisa real gotona bo challenge khe tabuk nailai challenge. Je borok 90,000 rang no se sojjo khainiya bo jatini samung tangna. Ha? 2001, real gotona. INPT ni General Secretary Youth ni ADC ni Gramin Bank go rang kaio 10,000. Emangkha a Bank manager bo chini Tiprasa no. Bo khai tamo, ur ba khel kwrwi 10,000 no 1 lakh bini rang di hoka. Bo no tlang kwrwi kha. Sarigo bo hisab male mili ri male 90,000. Naisukha tini samni se ang oro rang withdraw khai. Last o nukha Mebar Kumar ni. Bo bo UK jani a wngkoni kaisa employee ni sodosyo no a je jani wngkha manager bo. Bijoy Ram Paisong nukha, Jogodish nukha. Chini karon ni borok hwnna baijani tongnai, borok no nungnai, part office o salaikha. Bar bar salaikha gosiya. Tuaisa nungwi last o gosini bung. Ang no naha sikhe. Abo se rang bai thangnai kha, AC paiwi, fridge paiwi. Amtwi borok da jatini samung tanai. Mo khna khna kisa saka. Bini bumung rwi patta khimani patta. Patta. Patta kaimani bini mo dundama khai. Tei bongni amtwi dol tongo, baijalo bo. Dundama jaga khai rang kai tongo. Da bong dol Mongol songni. Mongol ya bo o Mongol si bumung. Bo phaikha ara thangkha dongso. Baijal kuchi dongso nai tongkha tang biti ang kok saya. Kaisa ni jaga tei kaisa bumung khai se rang buphuk chanai. Abo sabo aro Mongol bo tongo ang aro thangnai de. Tang biti kuchingo Mongol ni society bumung tongo. Bo se Ramchandra Ghat o IPFT achai wngso. IPFT achai khe tani Mebar Kumar Ampra Bazar soba kaisa ba 200 jon borok mela. Wansuk nai na. Chini mwnai Suhel no kirijagwi se sara Tripura ni BJP IPFT phaina le baijalo. Chwng kebo tukukha, tuya, chwng je tongma bai se jotesto. Raja no bui naina muchung moni se chwng raja no tuo. Kintu chini oro raja phai ba chwng ji bujak. 10 tarikh o nai de, first round vote bonima pore IPFT jodi first o 14 ta table o boni bo. 14 ta table o jesa ni yapha to 8,500 vote nana. First round no chwng soi khe sara soi mano. IPFT ni mano 500. Abo pore third day bro, ani mung rupuya, ang kok thokai saya IPFT. First round ni pore IPFT kharnai boroni a gonima table ni. Tamo se borok kok kotor kotor. Chwng kok kotor saya, ang kok kotor saya. Mo borok jotono chini logi tongwi chwng kok kotor saya mano. Thansa ni wngwi no chwng kiriya. Abono tabuk tei bukhuk song. Tam khaikha nai borok 3 bosor kunu khaiya. Chwng bai agi agi CPM se chwngno khaiya hwnwi. CPM no norwi. IPFT BJP no tuwi chini borok ni samung no tang hwnwi nai. Teibo se tangjak liya. Example khai khwnama ang. Ang Tulasikor school o 10 bosor chakri khaikha. Satro tongo first thangphuru 950, tabuk 850 tongo. Master bwswk 22 ke 23 jon. Khowai Boys School o satro bwswk tong 550. Master bwswk tong 48 ba 50. Tangwi amtwi wngkha. Tangwi amtwi wngkha. Wansuk sidi. Koilanpur class 12 school o 1100 jon student, master 67 jon tongo tabuk. Aro hwnkhe class khaina bagwi master rok application ma rio tino. Ani Baijal hai, Ratanpur hai, Tulasikor hai jagao. Nukya da, Mebar Kumar Jamatia, Prashanto nukya da master kwrwi. Ha? Bora jatini samung tangnai. Ha? Bini nok se, Prashanto ni tam tong no, ang khe sai khna de. Ang le kunu nukya nai bo, rubber bagan phaksa rok kwrwi sao. Kheto rok tong kwrwi. Bini gari rok tong kwrwi, but bwsa pore gari paikha, 7 lakh ni. Tabuk khai building nok kang se boundary se, bui khai 3 inch si bo, bo khai 10 inch ni khai tang bo. Bo rang laila, je bujina nangya da. Tang bo se songkla rogo masa ma suchil bai rogo, borok bai khabang tong bo. Tamo khe borok 10 inch takhai bo 3 inch phano tangnai hinka. Borok jara neta rok. Nini logi borok se kwrwi ang sabai tongnai. Chwng tabuk borokno buna hiya. Chwng buna kok bo saya. Chwng borok hai usringkhol party ya. Hani takhuk tei bukhuk chwngno mono request, chwng Suhel Mwnaino vote kwbang kwbang khai rwui 28 ta ADC je election ni bisingo highest difference khaina bagwi chwng ma sai tongnai. Aswk hwnkhe se chwng bono kaisa montri to twlangna bagwi chwng bo dabidar khainai. Aboni bisingo to B.Tech, LLB, chini Prashanto Neta, madhyamik se coaching o thangwi pass wngbo swngnai de ang thoida sa. Coaching o thangwi bo jaga o officer forum ni raja ni je nok tongo, a jaga officer forum ni agi coaching khaio, aro thangwi bo pass wng phaio. Kaisa English bai application simi aswk bono neta song rohorkha. Assembly o salsa kok sakana Ramchandra Ghat ni bagwi. Wngkha? Tei khe NC ni kok khna khna NC. Bini busuk wak se. Abo ani bo bai ni bwsla. Bo se raja bai. Bank manager. NC ni khe bini dabra ni bagwi se tongliya hwnwi uansuk sila. Borok thangkha. Apon dabra bai se tongliya. Hwnkhe NC se tak sa bai tongkho bate. Tei dui bosoro bwswk luti mano luti lainani. Luti maliya, 10 tarik pore chwng ADC village o hamnai. ADC tak bo tak thamni jora tongno nai de, uansuk nai de borok thamni. CPM se tongma ADC o, ADC ni CPM bai aswk nai, IPFT BJP. Jure ADC village o hapkha. Chwng khe jure hapya, ADC o Tipra Motha sorkar phai tongo 10 tarik, Bijoy misil pai 13 ba 14 tarik misil chwng ADC o village o hapnai. Aphuru chwng tam tam kam wngkha, tam tam wngya chwng nailainai. Tabo se sai tong pho Prashanto, ang se block chairman. Block chairman no nok select khaiba, nok select sab khaiba, parani kuthum laiwi samno rikhe ham, member, tako member kwrwi tho, chwng parani kuthum lailaikha, kuthumwi salaikha samno rikhe ham. Chwng se select khainai de, Prashanto, block chairman baba aro pha phairma phairi ala asa kong. Kintu IPFT ni neta bai plus MLA rok masa khe masa 8 tarikh o ustuk wng hwnwi kha wano. Morok ani kok naising tongwi kha wano ustuk wng hwnwi. Tamo Biplab Kumar Deb chini raja ni birodhe thaisa kok salaiya. Tini ang tinta potrika naikha. Tamo Kendon, Aska, Khoriyat, Tripura Dopha ang khoriyat nai phaio. Swi tongkha Tripura Motha 31 tarik jora se chorota mohorbo. Tei 5 dino tei 10 ta nai hinwi Kendon potrika swio. Maharaja no aboni kirijagwi chini Biplab Kumar Deb thaisa no sejai saya. Uansuk tongo je Tripura o rajniti khaina hwnkhe Bubagrani netritwe yakung romya khai oro tei kunu sorkar phaimani borok sai mankha. Abo wngkha tabuk swkang bai no lama phari tongkha. IPFT lathi rijaknai naidi. Nwng khe lathi rijaknai ang tabuk kono naidi. Budget tongnani, budget tongnani tamo sai mankha. Election no bwchaui ekta nirdisto poriman 10% vote maya khai election o je rang nwng je security rang ma o kiphil maya. Ang tei kiphil maya ma se bangana. Borok se ta bo 28 ta 28 ta khaina bo. Ragging khai thangna hwnta ha bo kok. Bwtwi khe ragging khainai 10 bosor chakri khai ang o sat bata ang election khlaikha. U swkang kaisa Suhel ni wngwi EVM test khaio. Chini Ramchandra Ghat o highest 1100 1200 vote tongo. Ang saichung 1000 ta vote di naikha. Pasta ongko o. Soita habo tongo, soita. Kaisa khai o je hamjakya je samani mano abo kaisa bare soita. Abo bai no chwng soita ori naikha. O jaga se o jaga o chwng goni naikha. Jotono thik tongo, kaisa phano pheri maya. Abo se bolong maya, abo somaj ya. Aro Biplab Deb ni police ya, Central CRPF bai BSF si. SDM phano, DM phano tala khulumwi do. Sal nang semeka Tripura Mothani Khoroksa polling wngo election ni agent tongo. Chini Dhananjay Debbarma hinwi. Bini sara bo kwrwi chabi khulumaya SDM phano bus o dana bo kairina bo. Hopung sapung CC camera twiwi a jaga o Central Force CRPF bai BSF. Tabuksa sara simi rehing khai twlangna hwnwi sara liya. Abo tamo thokima kok si kisa secret o rita. Ang tei bisi kok liya. Haino hai joto takhuk tei bukhuk songno koinai. Phainai 6 tarikh o Andhra Somari o vote riwi Raja no kwplai khainai, tei Suhel no kwplai khainai, chini Tiprasa ni thansa no kwplai khainai, ADC o chwng sorkar khainai, chini manthai no chwng joto takhuk tei bukhuk chwngno bagwi chalainai. Ani kok no.